Sampun, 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 Ratu. Sampun, sampun. Dados ring tengah sétra niki to. Jangan malu, jangan malu. Yan pineh-pinehan manira. Yan kleteg-kletegan manira. Ini napi ini punika? Yan rasa gangsaran inah kuahan inah dadi tengah. Pas ring alam parilaksana, ring alam. Apa niki tanian mangkana? Apisané mawi punika. Mapan yaya niki sira karyana madu tan uruh. Apa ca kemangesana? Ring ngendi umahnia? Apa né madan kumalasana? Dija tongosné? I Gusti kang uning nyen beli. Weruh ring aran, weruh ring rupa. Ya. Nawang adan kawala jeneng sekawan. Ya, apa gaé ulah nyanggup gaé. Mangkin sampun api atuh. Wah, Raka. Menawa kita sampun mawuruh. Nggih. Ring patatuan sira Sang Bimasena. Tapi punika. Ring kalaning amrih ikanang tirta amerta. Oh, ora sané masta tirta amerta punika. Yo. Nggih. Patah tadi sira Kriana Madé. Tan uruh sira Sang Bimasena. Ring ngendi muat sira? Tirta amerta. Kéwala yan suba kadasaran ben keneh lastarya. Nggih, patut. Yan suba aringin, pasti suba kemana. Yan suba makeneh luung, pasti luung kal depan. Nggih. Mapan ada telu. Tongos sané kena. Boten ida sané tongos sané kena punika. Iya. Asiki. Agesé karang madan sétra. Boleh tengah sétra. Ané nomor dua masih. Oh, ring pasih kan punika, ring samudra. Ané nomor telu sing jana lian gunung. Di gunung aja nomor telu yang dulu. Nah, né jani. Lan tongos sané kaping kapon-kapon. Nur Ratari udah sétra. Aduh, ayu. Semakin kawin kalau mau cukuran jangan mereka pasti jangan ayu. Ya. Dulu kalau mau cukuran. Luar. Wadi ada anak luh jegég-jegég. Jangan ada anak jegég tengah sétra. Betul menotane, Jun. Raga. Iya, jangan. Komodo kita tanya kena. Siapa dasa namanta? Ring endi? Desa ini. Enak pada tanya. Gelar Jun di tengah sétra, Jun. Takon masih boleh nyana. Balik ke batis, Jun. Iya. Ya, ngantang sana, mati lu. Lemo, ya, Jun. Ngantang, ngantang. Asane, mau aneh ngantang, kalau bilang aneh. Betul. Apa lo udah aneh? Nawa kan nawa kerja jero anak istri sareng kali. Bang, sira cenah, kalau kita cicang. Nah, kamu mriki jeng, terus wénten anak istri niki ring tengah sétra. Minab ring dija, minab kami. Oh, désa Kaluhur Cokor Langkung, sampai saya. Oh. Terus wénten niki ring sétra, yén alih, pernah lo kan sebatas ada orang di sétra. Oh. Tapi juga kini, gitu nih. Ida Betara Durga madué sisia manusa sing mungkin sangka. Wah, yan panjang sira Kriana Mati. Waduh, wah. Kenapa? Iya, iya. Gedeg, gedeg, engkau Kriana Mati. Né ajak dadua kondisi siang matahari. Oh. Cekonyang cegalung aku sisian ngiring di Betara Agung. Kita bobab, Nyai, buluk-buluk, Nyai, sing ada. Bunuh ke dari sisian matahari. Eh, wah, ada jam muluk-muluk, iwa mai. Ayo, wah, awang, eh. Sing tawang, sing tawang. Sing tawang, wah, ni. Iya. Iya, Bang, ini lah, kena mati, sing tawang. Wah, itu wong kowe istri. Yén ti mengarang sira Kriana Mati, waduh, apa wija Kalingapura? Sira Kriana Mati dateng berangké mari kananging sétra, praya mrih kanang pengaran Kumala Sada. Eh, Gusti, titiang kan mula asané mawasta Kumala Sada. Menawa kita mawurha. Ah. Inap jero ning. Inap jero ning. Ring dija Kumala Sada punika? Lho, yang ngaku-ngaku sisian Betara. Iya, iya, itu sisian Betara. Yang liu lah jadi mau mana. Duh. Apa warasa? Patih Madu Wancana. Dongé ati mandan Patih Madu. Sing tawang itu. Nyah, karna ada Patih Madu. Buka uling dija tekan maduné. Arep yana menurut warwani kanang. Ngarang, sing tawon, sing ngarang. Uling nyawang tekan madu. Apa ketiang telu pada? Nanging Gustina kurang yakin tete. Apa, apa, warata, apa, warata, warata? Mabuh. Ayo. Dong aku. Bener, Kriana Madu. Ini Betara. Ija dong kéné, Betara. Yan alih, yan alih Betara. Yan alih di pusana. Yan alih di pusana. Wah, yan alih di pusana Betara. Wah, kéné. Sarwa mulih, sarwa mas-masa. Jangan kéné, jangan kéné. Pusana Betara. Iya, ada busana Betara cara ngegendong. Jani, nak liu jelema. Napi nika? Liu nak kepucuk. Yé, tau-tau ping mani tegak sepeda motor. Wah. Kepucuk, kepucuk. Oh, saking tegak sepeda motor. Aku melinggih, aku melinggih ditu, aku melinggih ditu. Upaya mangku. Iya. Koné sing koné ngelah pura. Pangakué dadi mangku. Aé, pura Padidi. Aé, pura Padidi. Jero, jero. Iya, iya. Kekuasaan kon Kali Yuga. Bumi Kali Yuga dadi mangkin jagat. Makejang aku ngaku. Makejang aku bisa. Makejang aku. Jadi né ada nak aku dadi berkata. Soléh, soléh, bumi. Rana Madu kan uruku. Aku memaran kuwani. Ya, iya. Waduh, waduh. Eh, waduh, waduh. Yén kéné kawisayan. Pinaka pepatih maruhani panang jantan. Ngapa, apa, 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 sujan apa? Napi, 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 tidak mesti bawa. Ngeluh ya, iya, yang ibu tuh kita dapat. Ateleng-teleng kita tenang makan. Adi wong gendeng wis ketemu makanan. Napi, napi, tadi wong gendeng kita. Yo, yo. Oh, apa yang udah makan? Ngeluh lang sira yang yang melawi dulu. Iya, dan demi tania. Anawe busana angwe cile lama kawan saja. Punika mawinan ida nganggen waja rawuh, gitu. Anu ikatang lamakan mriki. Anu ikatang lamakan. Iya, ngeleng tungtung ing diri. Iya, lagi yang ibu tuh. Utpeti seluruh tanah jagat. Angan yang yang Parwati. Yang iku ring pucuk Ida Malinge tadi Parwati, Parwati. Wewe, wang, urip makejang sanggup lali ane atuh jagat. Ida Malinge tunggal urip ing Teka uling dija tekan yeh. Tawang, yén tekan dija yeh. Uling dija tekan yeh, wo. Liu sang dini, wo. Wo, wo, awak, wo, wo. Ya, selayaken ing sira yang ibu dastiti kuda jagat raya. Waring kanan ing bangket, waring kanan ing sawah. Yang ibu agung. Yén ora, oh, bisa ora. Wiwin, mangane madan kuah. Sahanan kinandur, sahanan ane pulo nyak kuah, nyak kuah. Yang ing Dewi Sri yang Bupati yang sering sering anak. Lagi. Mangke tetangga sira mau nunggu. Yo, ayo, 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 tinggi langsir yang pelong. Ulun pinaka ibuning perengan di kanan jagat raya tatan. Yo, makin ambil lah, Adiang punapi nati. Ya, aku ngaku, jelas. Oh, jangan aku tuh. Ngomong dari saya, ngomong dari saya. Ah, ya, iya. Koné nglarang cara perahu, mawit kéné koné mangkiané nglarang perahu. Tadi gitu dah, Bro. Wah, aduh. Ayo kita maweh kocan, ayo kita maweh batu terlawan. Yani yukti-yukti kita betara, yani Sesan Hyang Betari. Iya. Sampun, iya. Tunas pangampura. Mapan kali putih dening corona. Tan sida ngalap kasihan. Aduh, kita pasal itu ini apa sih? Ayo, kamu sih yang penting. Oh, panas tahu. Hyang Bhairawi, amitanaken kawisésan. Enak apa malih kenang, enak warang kenang. Nah, déwa, déwa yang pakai masuk, dan yang nomor semangat saya. Kita Hyang Betari wantah, minggu ini nak kadi kawisésan déwa kan. Oh, canang déwa ini. Pakulun, pakulun yang Paduka Betari. Walaupun nimitanian sira karyan padu para kelawan. Mapan sira karyan padu. Nakutan nasu kali. Lamakana. Sida amrih pangaran Kumala Satu. Pinaka parasti kang jagat. Mangalih ané madan Kumala Satu. Agon kasih jagat ditu di Kalingapura. Boya aja bakal melaksana ring boya sing kéto ya. Oh. Mapan sap-sap goring marana tanpa pegatan tanah Kalinga. Sap-sap marana né sing pegat-pegat di jagat Kalingapura. Nah, yén sing mula Kumala Sada né agon prasida jagat né punyang. Aja. Mangkéna sing makena. Raya mapre menang Kumala Sada makana. Patut-patut Ratu. Aduh. Oté madu pingan. Mapan sira, rama ibu ya, ngawé gerung kanang jagat.